watch your offlining do. Try to dechrau tapio a dwi'n o'n dechrau tapio. Cyrff yn dechrau dawnsio offlining do. Sydd i chi gyd. Dewch nawr i ddawnsio iddo fi. Gawch chi ganu fe ar ôl y cwrdd a ware fe nôl efallai. Helo i chi gyd. Catrin Ann yw fe enw i, eich gweinidog. Chi ddim yn nabod fi eto, ond dawn i nabod yn gilydd trwy Facebook a pryd dawn i nôl o'r lockdown a mynd nôl i'r ysgol Sul a'r gwasanaethau ym Providence a Bethlehem. Edrych mlaen at hynny'n fawr iawn. Gobeithio eich bod chi'n mwynhau adre o'r ysgol a chael eich dysgu gan eich teulu. Diolch am eich cardiau a lluniau lockdown sydd ar tudalen Facebook yr ofaleth. Dyma Sul arbennig. I ddiolch am bopeth y mae eich tad wedi gwneud ac yn gwneud i chi. A dwi'n gwybod eich bod wedi bod yn brysur yn y tŷ yn paratoi ar gyfer eich tadau, ac mae'n siŵr bod tadau wedi rhoi rhywbeth i'w tadau nhw hefyd, sef eich tatci. Mae nifer o dadau'r byd yn derbyn diolch gan eu plant heddi. Plant sydd wedi tyfu lan ac yn awr yn oedolion. Ni gyd yn ddiolchgar am ein tadau. Ydy mae'n Sul special. Ond mae angen diolch iddyn drwy'r flwyddyn, nid dim ond heddi. Gadewch i ni edrych ar rai o'r pethau mae eich tadau'n gwneud i chi. Mae eich tadau'n chwarae rôl pwysig yn eich bywydau. Mae eich tad yn eich caru chi. Chi'n gweld y bwrdd tu ôl i fi? Mae'r geiriau yno. Hyd yn oed pan ydych chi'n bihafio'n dda, neu yn ddrwg. Mae e'n gofalu amdanoch ac edrych ar ôl chi bob amser. Rhag i chi gael niwed ac yn eich dysgu i ofalu am eraill. Mae'n eich dysgu pethau ymarferol, reid o beic efallai, weithio ar y ffarm, gyrru tractor neu gar neu cwcan a llawer mwy o bethau. Mae hanes am Iesu Grist, sef Mab Duw yn y Beibl, yn cael ei ddysgu gan ei tad Joseph i fod yn sair coed, yn creu pethau mas o bren,
ac fe dyfodd yn ddyn i weithio fel sair. Ond gadewch i ni edrych ar tad pwysig i ni, sef tad Iesu Grist sydd ei weld yn y Beibl. Dyw ein tad sydd yn y nefoedd. Mae Dyw yn ein dysgu ni sy'n perthyn i'r arglwydd i fod yn ifydd a gwrando arno a gwrando a'ch rieni. A mae dyna'r peth iawn i'w wneud. Mae'r Beibl yn dweud, gofala am dy dad a dy fam, a bydd pethau mynd yn dda i ti. Weithiau mae rhaid disgyblu a gorfod dweud y drefn wrthoch chi, ond dim ond oherwydd ei fod yn eich cadu i chi. Mae'ch tad a'ch mam yn gorfod dysgu chi adre o'r ysgol ar hyn o bryd, ond mae'n ddisgybliad iddynt hwy a chi i gael rhyw fath o amserlen i weithio arni. Diolch i'r athrawon am anfon gwaith atoch i weithio ar y cyfrifiadur neu tu fas. Mae'n adeg anodd iawn oherwydd y tostrwydd rhyfedd yma. Gobeithio y gallwn weld gweddill y teulu a'n ffrindiau cyn bo hir i roi cwts iddynt. Dwylo gyda'ch gilydd a lleged ar gau i ni cael gair o weddi. Ein tad, ti yw ein tad yn y nefoedd, ac rwy ti'n ein caru ni. Rwy ti'n ddiw cariad, ac mae'r Beibl yn dysgu ni fod gwir gariad yn garedig i bawb. Diolch i'n tadau ni am bopeth i ni'n derbyn, ac am ei gwaith i ofalu amdanom, fel mae Dyw wedi dysgu ni o'r dechrau i ofalu am ein gilydd. O Dduw, diolch i ti am bopeth, ac os gweli di'n dda, bydd gyda ni gyd oherwydd Dyw cariad o'i ti. Amen. Mae'r geiriau hyn gan Dwynwen Teifi, can molwn mawr ein tadau clen, yr ai a gofion gyda gwen. Mae'n doll yn barod iawn ei clist i wrando arnom pan yn drist. Ei breichiau hwy yn magodd ni, a'i codi ym mhob cwmp a fi. Ond reidrwydd hefyd yw roi clod i'r tad a'n creodd cyn ein bod. Y tad drwy'r mab a ddaeth i'n byd. O dyw'n oll yw boli ynghyd. Diolch i bawb ohonoch am wrando, ac os gwelwch yn dda, cofiwch anfon eich lluniau ar lockdown i mi, neu Sian, yn enwedig chi oedolion, peidiwch bod yn swil. Gallwch ala nhw trwy e-bost neu messenger. Cadwch yn saff a phob bendith i chi gyd. Fe ganol yn y nawr, emyn 794. Christian bychan y dwy'n dilyn Iesu Grist. Christian bychan y dwy'n dilyn Iesu Grist. O Dduw o'r nerth i geisio rodio'r llwybr cil a dilyn Iesu Grist. A'r chytgan i ddilyn, doi bennill a chytgan os gwelwch yn dda.
gweddion. Cariad Iesu Grist, cariad Duw yw ef, cariad mwyar byd, cariad mwyar nef. Amen.